Matfeyadan 1-inci baş, 18-inci sıradan okuyacam. İisusun duuması. İisus Hristosun duuması bölä oldu. Açan onun anası Mariya İosiflän yavklu olduydu, ama taa yaşamardılar barabar, annaşıldı, ani Mariya Ayoz Duhtan gebä kaldı. Onun yavkusu İosif, çünkü dooru bir adamdı da istämärdi utandırsın Mariyayı alemin önündä, kararladı saklıdan ondan atılmaa. Bunu düşünärkän, Saabidän bir angel düşündä ona göründü da dedi: İosif, Davidin oolu, korkma Mariyayı kendinä karı almaa, zerä onun gebä kalması Ayoz Duhtan. Mariya bir ool duuduracek. Onun adını İisus koyacan, zerä o kendi insanını günahlarından kurtaracek. Bunnar hepsi oldu, ki tamannansın, ne Saabi söledi proroklan, angısı deer: Tä kız gebä kalacek da bir ool duuduracek. Onun adını koyaceklar Emanuil, annaması Allah bizimnän. Açan İosif uyandı, yaptı, nicä Saabinin angeli sımarladı, da Mariyayı karı kendinä kabletti. Ama onunnan birleşmedi, taa Mariya duudurmayınca oolunu, da duan uşaan adını İisus koydu. Te bölä başlêêr Kolada annatması.